Athi amathunzi akunaba. Ilanga lisiya kusithela. Imibombo ijongise ngasekhaya. Apho sawufihla khona iintloko. Athi amaxethuka neenkqwithelo zakusibetha endleleni. Sikhangela igwiba lokusithela. Zithi iindudumo zakugqekreza imibane tshawuze zizigqume ezikhanyayo. Sithi sakufika isithokothoko sobumnyama sikhangela apho umsobomvu uyakuphuma ngakhona. Uthi imvula zakuna zidumbe zezintshula izityalo ziqhakaze zithembise kuba zakugxotha ikati eliliziko. Imizamo yokunkcenkceshela nokuhlakula inika ithemba eliphilayo kusapho liphela. Zelithi lakubalela zibuye zibune zitshabalala okomququ uphetshethwe ngumoya. Ebudeni bendlela ekutyhutyhatyhutyheni imizamo yam yakuphela. Ndiya kusuka ndiye kubawo ndithi kuye, Bawo, ndonile. Athi unyana wolahleko akuzibona ukuba ilizwe lakwaPhalaphala limyolele, azabuyele ekhaya. Eli tyendyana lenze njalo nalo, umzamo liwuzamile. Gqatso lwendlela ebeyilelwe yona uyihambile, kwaye nogqatso lomlinganiselo wakhe ulufezile. Umhlaba ubuyela kumhlaba, aze amathambo abuyele kwingqokelela kaHezekile. Moya wona uze ubuyele kwelemimoya, uze udibane nezihlwele ube livumba elimnandi, ngoba yena uyolelwe uhlele entendeni yesandla sikaYehova. Lukhanyiso lwekhaya ngoba uyakuhlala njalo ekhona ezintliziyweni zethu. Nakwimbali ukhona kubanyatheli bendlela. Lowo ke nguAthabile Nzanzeka, umfo wakwaMbanjwa. Hambuhambe ke Tholela Iduna, hambuhambe ke Mavuso. Gebane Mxinwa, ngoba isitya esihla sityela imniniso, koko sityela abangasentla. Ngoba ukopha kweentliziyo zakupholiswa ziingcinga zokuchubeka kwakho, sohlala sikukhumbula imihla nezolo. Yakuthi yakusongwa intambo, yakufinyezwa intsontela, iya kubuya ibonane. Uze usikhonzele kumaxhego namaxhegwazana elikhaya, bachubele kuloo tyena ubuhamba utya kuloo ndlela elungiselelwe wena yaze yagudiselwa kwawena. NguSandile Fanana osembokweni unomdidiyelo ubekukhapha ngaloo mazwi akhethekileyo afanele kanye wena Thikazi. Camagu.